Everybody was kung fu fighting. Anois, seod an áit a bhfuil an Emperor ina chónaí. Chuir mé tweet chuige a rá gur mise a bhuaigh gig ar TG4 agus go mbeidh mé ag teacht ar chuairt aige. Ó. Tá an geata dúnta. Hello? Hello? Is mise Pato. Tá mé ag iarraidh teacht isteach. Níl fhios agam.